Dani su tiši, u vrtu posljednji tragovi ljeta. Šetamo kroz naše malo dvorište, obilazimo cvijeće. Još malo sunca prije nego kiša stigne. Sklanjamo se u kuću gdje kafa ima neku drugu toplinu. Dan zatvaramo večerom, a sutradan put pod noge u moje rodno mjesto. Sam mala, ja ne mogu da dohvatim. Žedi treba nabrat, nije jesti, u kantu staviti. Sam ti sina jedi. Hej, čuj, zeta, ne bi ti dao onda. Ko tuđi? Tamo nas čeka mama, grožđe i domaći sok. Šale, roštilj, rad i dolazak dragih ljudi. Sjećanja, smijeh i jesen miriše u punom sjaju. Možda će ti roditi zato bi se podijelila. Ti si rekao, ona laži ovdje, ama da zapali si ženu i punicu. Neki umotaj. Ona se sve gudala. Počelo je mirno jutro, u vrtu, uz laptop, kafu i dragog čovjeka pored mene. Jesen je već stigla, sve je tiše i sporije. Sitna kiša nas je natjerala da na brzinu obiđemo vrt, da vidimo šta još cvjeta, a šta već polako odlazi. Jesi vidio ovdje gdje sam pobacala travu? A jesi vidio ove lavande, izgleda da su se sve omladile. Jednu sam ja slučajno jutros isčupala kad sam travu pljevila i bio korijenčić onaj već. Bogam. Tako da ne... Ti si vratila? Pa jesam ja. Jesi vidio kako sam sredila gredice ovdje lijepo? Da, šta ti je ostalo ovdje? Pa zaboravila ponijeti u kuću. Kako su lijepe ove kremenjake. Pa mi smo alizom. Lijepo zazvonio mi alarm da mi neće izgoriti. Kafu smo nastavili piti u kući. Tada sam završila i snimanje za taj dan, uz večeru koju sam nam servirala. Miris domaćeg hljeba nekako posebno miriše kad zahladni.
Naredno jutro, put prema Momđođeviku, mjesto koje nosimo srcu, kao što svi valjda osjećaju za svoje rodno mjesto. Mama nas je dočekala, a sve nas je čekao posao. Berba grožđa, miris domaćeg soka koji se peče na vatri i dvorište puno uspomena. Telefon i snima, gdje mi je? Ja nanosim video, Moja od sinoć mi se eto video geogo. nanosi. Pa ženo, gdje ćeš ti sa tolikim parama? Ja, Da. dok odem jednoj, dok odem drugoj, po 10 maraka. Ja, da ih pravimo ne bi ih moglo biti. Ja sam punio keksa uska. Eto, zajete keksa, vidi, ne moraš pojesti 3 dana. I tu ti misli da Slavo jedi. Makar sjene ostavimo. Ja. Jest lijepa. A hoće ona biti naranđasta? Neće, a imaju Neće. gore druge, sad Nema ću ti veze. pokazati. Ostavi nam sjemena. Ja, ostavit ću. Daj meni da pronađemo ne naranđaste. Znaš otkad ja to tražim? A rekla sam i strini Havi, znaš. Ako bude i ona ovako negdje vidjela. Jest mi neobično vidi ovdje gdje je bila. Oj, šutku, džebi, vidi da nisam ništa. Ma nema veze, ženo, hajde ba, sredit će se. I ako spali, A znaš na tu. šta ćeš ono, sać? Pa ne znam, eto šta ti kažeš? Pa ne, 4 noge što su. Ja. Možda. I mogu na poklopat. Dobra nam šerpa, jel? Jes, dobro vam šut. Sve krovaj. Nije naša. Neki oni uzeli. Ovo je davno kupljeno, znaš. Gdje će sad? Evo, ovdje ćemo. Tu. Nek nam je slobodan ovaj vam, možda. Nešto štjednimo. A jeste mi vrijedni. Jel de? Uvijek bili. Jesu li ovo krupne breskve? Ovdje je obična breska, samo nešto... A vidi je krupna bila. krupna, jest baš. Ali vidi koliko je propala. Kafa s mamom, smijeh, vatra na kojoj suprug sprema ručak, sve su to nove uspomene koje ćemo vjerovatno prepričavati u budućim godinama koje dolaze. To ću ja dati. Vidi ko nam lažem. Prvi put da vidim da je Difenbahija procvate. Mašala. Eto i smokva je uzrela. Vidi? Smije se koja otkinuti? A ne, to ne smije. Vidiš da su prezrela.
Baš su dobre, mašala. Masno. Ali nisam bijeli, vidi kad... Ali čini mi se ja da su ovo neki bili, vidi, nisu one koni. Tu su žute, nisu Ja. crne. Jesu, ala, baš su mašala. Boga mi je počela malo ranije. Vidi grožđa mašala kako je rodilo, Džedi. Da vi snimajte, pa zarađujte, šta ću vam tako? Sve samo vidi mi se. A tu Mati ošiša svake jeseni, ja to lijepo sve ošišam. Pa trebaš tako i ono naše ošiša da i kod nas bude ovako. Ostanu samo one glavne loze i onda ono vidiš ti roda mašala. Gledaj. Vidi. Sve se ruku boji moja Džedi. A znaš kako? Doduše naše mi je tek godina dana. Mi smo jel da Mike prošle godine posadili sve. Na makaze donesi. Armine. Zete, znaš gdje su makaze? Da ti naredim. Mislim da te zamolim, Zete. Kad uđeš u kuhinju... Narode, čujte. Ja čujte narode, ali ja imam zetove dobre i ja njima smijem narediti. Zete, kad uđeš znači u kuhinju, onda gdje stoje noževi i ono, znaš tamo, tu imaš i makaze. A imaju jedne i na, viđe dole na... Kako se zove, kod hibiskusa imaju isto makaze. Znula kad je ono, znaš, kad su već bili zeleni oni grozići, ja sam ovo isjekla i ono izgoralo. A sad nisam htjela ništa dirati i vidi sad. Pa kad ti njega ošišaš ovako da ti... U jesen, list, ja i? I više nikako ne šišaš. Ništa opet do sljedeće jesen, ali vidi. Znaš šta onaj, mi smo tek posadili ono svoje. Sad bilo je sad prve godine, ono bilo je sad ono lijepo, znaš. Sad kad će onaj ovako da bude krupno i moćno, ono baš ide ovdje gore. Ako ovdje dom. Dobro, ima ono godinu. Pa ima, ja. Ali ovo grožđe niti crno, niti bijelo. Mislim da je ovo crveno. Kod nas. Ne znam, ali... Mislim da je kod nas ovako isto. Ali nisam sigurna. Mora je kupovno grožđe. Nema baterija prazni. Sad ću ti prođno izdani. Neće se garantirati. Te šuti. Pa neće, pretežno ono ovako kad bude za jedne godine. Ja Prošle sam godine mala, kažem ja ne ti. mogu da dohvatim. Čuješ? Ovo ti je grožđe dobro za željezo. Jes njemu ovdje, mama, dobro. I to što ga mati šiša. Jest. Zato je dobro. A kad ti to pustiš, ono se podivljači i onda nema od toga ništa. Daš mi to vidjeti kako ono budem da iti namjera. Ništa, punice, zvaćete kad treba ne orezati, eto. Ujesi, ona govori. U jesen kad sav list opadne, ja ostavim samo ove glavne. Vidiš da te sad ovu lozu. Ja. I sad, znači... Samo novi. Nije, moraš ostaviti dva ova lista. Znaš, evo na primjer ovu. I sad ovdje režeš. Aha. Tako. I ja tako to sve orežem i vidiš. Vide se rezultati. Opa! Gledaj. I onda ono u proljeće potjeraju ove mlade mladice iz ovog. Jeste čuli? Džedi treba nabrat, nije je, samo treba malo i u kantu staviti. Sam ti sina jedi. Hej, čuj, zeta, ne bi ti dao onda. Ko tuđi? Samo ti sina jedi, ti si došla kod matere. Bojim se, punice nadavu će od voliko vitamina. Neka, samo ti sina jedi, ti si kod matere. Moram tebe malo da stignem. Ja. Kažem, Džedi, Boga mi, prošle godine isto ovako bilo rodilo. Samo sam ja zezula se ošišala u ove granice. I onda ono izgora. A sad nisam htjela ništa dirati. I da se zaštišuje da ovaj vidite. Ali kako pravilno.
I sad pogotovo vidi u Magovini. Prema da će oni puno. Evo je primila se. Ja to ništa neću komplikovat, znači tako će to da presipam, da cijedim kroz nešto, nego odmah ide. Ja ne znam, jedu vas ko mene ovako, ove boje nekakve. Ja. Kako ono miriše lijepo. Što baš. Možda će ti i roditi zato što si podijelila. A to svako bere gore pored suda, ona nek bere kogod stigne. Koma bolan. Ja. Bacate vi. Tu. Neću puno stavljati šećera. Meso samo, stavila sam sol, leo mulje i ono će da pokupi i ris. Ja volim puno paradajza. Sad sam ja kogod krenula i kontant. Hoćeš odavde, što si meni dala? Eso ja ovaj svoj luk što si mi dala dok mi nisi potrošila. Evo ovdje sam nasula otprilike 2 litra vode. Sad ću ovo da prelijem. Ovako ja ću istresti malo jače od 1 litra. Pa ću znači
Ostaje vode dosuču, ako ne, čekat ćemo da to ugri. Da, jes pojao kad. Može li ovo iskipiti? Može. Lako. Hoću li imać malo vatre? Nema potrebe, ne dira ništa, provrelo je ono. Da mi to snimiš. Evo zete, ovdje je obruč, ako ti bude trebao, ne možeš staviti tu, punica je svoj posao odradila, ostalo je tvoj posao. Eto, dragi moji, ovo će sad polako kuhati lagano, dok i mi ovaj sok pripremamo, moramo nabrati još i grožđa. Idemo znači dalje s poslom. Jesi ti ovdje istresu onaj... Kilu šećera. Samo kilu, ja. Joj, što mi rešeli lijepo. Tako, ja. Dvostruko. Kako? Te iskante ovdje kako doje dignu kantu, da ona ovdje lakše tu. Tu se miriš na bijeli luk, javno. Znači, što nama izlatura ovog soka karavića. Da je ona 30 litara, stavili smo 2 kg šećera i to je dovoljno. Pa opet možda... Da ukasi. Hoće? A hoće ovako radi. Aha. Sad ćemo goditi šerpu. Nek nam se Demina drži cijedilu, a mi ćemo polako istrediti. I onda... Ja. O, zeta. Da li može? Tehnologija. Ne bi mogu. Mene spada i nećemo. Imamo šta cijediti, evo ono je procijeđeno. Ostala je koža i ostale su sjemenke, znaš? A ono sad ono dobro, ono što prođe od koža, to će biti pol kašasti sokić. Sve ovo ide na moje grobice. Sad probaj da istreseš. Hoće da i još. Čekaj da izmaknem malo. Oj, mama. Če, samo ti polako. Hajde sam. Što vi vjerujete, ja to drugo. Hajde, vidi. Samo zavrći, ništa ne pomjeraj flašu. Evo, ja sam sad ovu pomeru, pa, Ja? jer ćemo pokrivati. Evo ti Znači, i odmah završi. Ti ćeš sipati, jel da Ja, završi? evo.
Samo odmah završiš. Kako miriš? Prije nego što hoće piti. Okej. A vidjet ćeš kako će biti još slađi kad se ohladi. Kada je pao mrak, još jedna tura berbe da sok bude za cijelu zimu i smokve za ponijeti kući. Ja. Evo, dobro, vidi se. Ja. Malo smokvi da naberemo i još jednu turu grožđa. Mašala. Trebamo malo vode dosuti, jel da zete? Malo. Ja. Trebamo malo vode. Naši Boga sad. mi sam ja sad ogladnula. I Kako ja. grožđe? I ja sam. Nema. To nije ovo sad, zato. Hoćeš tamo odnijem? Dobro. Ti si rekao, bo naloži ovdje, ama da zapališ i ženu i punicu. Aj, punicu, a što ženu? Eto vidiš, zima se da voli punicu. Emina, Nije džaba ovoliki oganj ovdje. Znaš kako Turci kažu, Ja. Da mi to završimo Ja pa sam da... to da vi vidite šta radi. Ja, i da se pije Da ne bi kava. dlaka pala. Jel de? Ma on je vjerovatno sve sa pivke da je ono gladnio pa da ono u košuri. Ma ja odnesam, to su smokve. Pa ne znam da se neće šta desiti, ha? Ona... Mašala, evo večeri, spremna. Sjećemo zete da si nam zdraviš. Pa ćemo opet, ako Bog da, drugi put ćemo znači da pravimo janjetinu, ovako isto iz posača. Evo, dragi moji. Smijemo mi sam. Smijemo jašta. Smijemo jašta, Znaš, ćemo malo isjeći. Mogli smo mi ovako isnesti. Može. A upao si mesnicu kukla. Znaš kako je počeo raditi u mobilu? Znaš kako je počeo raditi? Ja vidio prvo sebi vadi. Pa ti si najstarija i trebaš. Svako sebe mama ne Evo, vadi. svako sebi nek vadi. Što li? Mi trebamo sebe. Nikada kupimo. Ali dobro, jest, kod nas ima i ona, mi ovako spečemo i u njoj. Jest da je manja količina. Evo hljeba. Mora malo hljeba da se umoči. Kasno navečer stigli su i moja sestra i zet. Njihova sreća unijela je dodatnu toplinu. Kafa priče, sjećanja. Ne mogu Mike, radije bi mu čitavu sobu osposobila. Ođedi. Gde sad mi naspi jednu kafu? Nije jedno, boga nam drugu. Vidi što vam je dobra ova. Jesam ođe da mi je uslužna. Vidio, začas sad se popnem. Začas. Mina, jel ti Ne, Radila sam na more. vidjela mi je lijepo. Morala Znaš sam. kako, ajde uzeti jedan. Od mame jel ti? A je. Deđe. I Mina. Hoće ko hoće. Ne otpali sve.
Ljudi pojeli smo pun sač, znači, zamotan se zima ti je dijete. Jeste drago. Rekao me mati, Rahelko, motaj. Gola si dijete, da to fino motaj. Ja. Ja. Džuna, ja. Držim u kinu. Moram držati. Čuvajte se sina, jedno drugo čuvajte, nije samo, Samo udarac. Smo bi je džedi čupao. ja. Ona se pregudala. Nije bajavi, nego Ona baš ne udava zaprave. se ljudi jemati, vidi. Kaže, ne kaže, džedi, mislim, ušte, kaže, kada sam gore godine. Mi smo preskočili onu fazu privikavanja. Ko kaže, sve smo mi to, kaže, prošlo već prije. Znaš Ko zašto je non to stop gore bilo? biva. Znaš zašto je to tako bilo lako? U njih je tišina. Tako je Samo meni, me neko sjećaš se? čuje. Po noći sam Tako je meni isto bila moja mama kad sam došla ovdje. Tako, Sjećaš se kad je on bio na... Noći su već hladne. Te večeri sam zaspala u vunanim čarapama i debeloj pidžami, a od onih smokvi napravit ću još jednu marmeladu. Nek se ta jesen osjeti i u narednim danima. Evo još grožđa. Pogledaj kod Nene.